Үтүө күнүнэн, оҕолоор, этин эрэ, билигин дьыл ханнык кэмэй? Кыһын, саамай сөп, кыһын кэлбит бэлиэлэрин ааттаталаан. Таһырдьа тымныйбыт, халыҥнык таҥна сылдьабыт, хаар түһэр. Кыһын ханнык бырааһынньык буоларый? Саҥа дьыл саамай сөп. Онтон Саҥа дьылбыт саамай кэтэһиилээх ыалдьыта кимий? Маладьыастар, Тымныы Моруос оҕонньор, Дед Мороз ыраах Великий Устюг диэн куоракка олорор. Уһун сылы быһа Хаарчаана кыыстыын мастерскойдарыгар олорон оҕолорго подарок оҥортолууллар, бэлэмнииллэр. Көрүҥ эрэ, туох оонньуурдары оҕолорго бэлэмнээбиттэрий? Ааттатылаан. Оонньуурдарын оҥорон бараннар коробкаларга угаллар, оҕолор ааттарын суруйаллар. Көрүҥ эрэ, коробкаларбыт араас кээмэйдээхтэр, ханнык подарок үрдүгүй? Кыһыл дуу, күөх дуу? Онтон бу подароктары тэҥнээн көрүөххэйин, үрдүк подарок хайдах дьүһүннээҕин ааттаталаан. Үрдүгү кээмэйдииргэ линейканы, метровканы туһанабыт, харахпытынан көрөн эмиэ кээмэйдиэхпитин сөп. Тымныы Моруос оҕонньор подароктарын суулаан баран мөһөөччүгэр уган ыраах айаҥҥа турунар. Айанын Саха сириттэн саҕалыыр, Саха сиригэр кыһыммыт наһаа тымныы. Күммүт кылгас, сорох улуустарга күннэрэ саҥа тахсан иһэн төттөрү киирэр, ол да буоллар оҕолорго подарок тиксэрээри салҕыы айанныыр. Айаннаан иһэн муустарынан араас оҥоһуктары оҥортолоон ааһар, хайдахтаах үчүгэй оҥоһуктары оҥортолообутун көрүөххэйин эрэ. Онтон дьиэлэринэн, детсадтарынан сылдьан оҕолорго подароктарын тиксэрэр, ырыа, хоһоон истэр. Оҕолор Дед Морозко анаан ырыаҕытын, хоһоонноргутун үчүгэйдик үөрэтэ сылдьын, көрсүөххэ диэри.